कार्डम पिनेलम थेगी नंगे तुम ला थंबनेल के थेगलों बने चीनी जी आ फोटो के थेगलों बने ning jang je pik khangjang la sinili pui bu bangge madu okor jang busta me la son sailang nu bangge ning dok de pik khangjang la pen karbi tum han bangge therak me khangjang la sinali tum ning le che dok mate ning le che hang busta me karbi pen aka prek bangge ning che dok nang ne ning che hang nang ne pu bang sinili puji ko athe ko pilo pulote karbi pen aka prek tum mate ke che ke be tum bangge Karbi ason aning matha mate oda dur bangke chiprik pik khangjang mate karbi pen asap suda chingbar be lasi latum mate la ke chege be tum pen bangke ning che dok ning che hang hedet bang se kemeji jirpu jirpi le chibi nang busame jirpu jirpi busame chibi be dane athe latum konat ne ilifana pasung ji thang ra chini ne lasi karbi pi tum bang ku pi polone keche ke betum pen ning che dok mate ning che hang ba tilone prai bhaka karbi tum bangela keche ke betum bang arom rom po peni tangka mate sikai si hini pi lok pen pustame ning che dok dun pojir pi chi bi dun po mo ahuri sikai sung dun krung po ka therak dun ai bang karbi tum bang inak niti la sing ning che dok mate jir pi pustame keche ke betum pen bang ke ning che dok ning che hang bang ke choklem kli det ning cho dam de det nang ji athe la soning che dok la soning che hang ajoini si emithang ahem a family tum pustami nang sung dun krung po la penang therak dun me pola sima du korte engjir pustami la kiche ke be tum pen bange ning che dok ning che hang bang matha dun de nang ji choklem le de ning cho dam de nang ji la tangka sigai si hini ajoini pen emithang a family fan matela karbi afan aman ke jor pu bangke madu korte madu injir pustami che plang ple det nang ji la tami chuni rilo nalutum ke che ke be pen jirpi mate ning le che hang pustami ke che ke be pen bange ning che dok ning che hang bang nalutum ington nang pu pini pen amat la pen social media long nalutum la photo chi click po mo wang we a video mate la a photo bang che post po la karbi phanaman ka che jor bang nalutum ington nang po son sailang no ka chokle matum han bang chuni rilo la pen nalutum ington sarang nang po pulute ilia khei therak me po la pen ipi po tum pustami therak dun me po la pen jirpi jong se genang sot pute karbi hijan si jirpi chi bi nei ke che ke be pen bangali non komane ji jong si ke che ke be pen aching mate ke che ke be asu pen si future husband pu kama tha tum du pulote nang tum to nang pola pen karbi tum pen chingki si karbi pin su phan bang si future husband pu matha si chingki pa me nang po che than pa me nang athe ke che ke be tum bang chok che pu phusar fisar tum pu same hakko hutpen pu same kachini du la si non owe kimi tum bang matha dam nang po ke che ke be tum bang me pu si phusar fisar tum pu same chingki mate ning che dok mate che en che du busame avedet pu bang si mathanang polasi labuson sailang no chok che lele pojoni si phusar fisar tum busame ning che dok ning che hang pu bang ke kichi ki bi tum ben bang avedet lo lasi la son thot si e we ki mi tum busame charli dun si kichi ki bi tum ben bang ning che dok ning che hang mate che en che du abang choklem kredet chodam de det nang